Facebook Live ni Viti FM ena vuku na daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena vuku na daru dau rogoca ga e dua na italanoa ni sere vou ena veibogi kece ni Moniti ki na Vakaraubuka. Nomuni toka dau veiqaravi Samu Turagatani. Rogoca qo, rogoca, rogoca. Viti FM sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, sivi na 8 ena 19 na miniti ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tu vei kemuni kece sara na veidraiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi. Ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka edaidai. Na kena dau namaki tu na daru sere vou, sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Sere tarava qori me qai vakaitavi keitou na yadra bogi tiko qoka. Ia na rara ni waqavu i Nadi, veinanumi tiko qoka nei Taniela Malimali. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemudou na sema toka mai qori mai Bagarai, mai Savusavu. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani vei Ilu Tasenimoli vata kei Navitalai Liku Suasua e Lomavediatu, e. Bula vinaka vei Jese, o Luca, o Tobasi, o Mataiasi, o Nana Dimoce, o Momotuka vata kei Bosolevu Eseta. E dau vakamarici Eseta tiko ena bogi vinaka nikua, vakatalega kina vei Sokompo. Bula vinaka vei Sister Geli Leone. Gone Namosi, o Rusi, o Karo Rusi, vata kei Sokompo. Dou bula vinaka ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Salusalu, sa tarava qori vata vei iratou na mai Nakolobi, Sereni Tasiri, Joan Lautoka. Vasu ni Beqa, bula vinaka, vakatalega kina vei Semi Vereaco, bula sia. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live, rogoca, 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 nomu likes, nomu share. Ena bogi nanoa, tarai kina na yaca ka mai qaqa ena vuku ni loloma mai vei Bounty Premium Rum. Nikua rau sa mai kauta na itokani na nodrau loloma mai vei Bounty Premium Rum, e? Okay, daru sa na ladeva sara yani na nodaru italanoa ni sere ena bogi nikua, na italanoa ni sere mai vei iratou na Mataniwai Brothers. Mataniwai Brothers, na noda matasere, na yaca ni sere Adiva. Na Mataniwai Brothers, vei kemuni kece na veiwekani, e liutaka tiko o Selevasio Kerenacagilaba. Selevasio Kerenacagilaba, ka dau ni vola sere tale tu ga ena Mataniwai Brothers. Na matasere qoka, e matasere veitacini ga, na matasere na Mataniwai Brothers, eratou veitacini ga na lewena tiko. Ia ka matasere veitacini tale ga kei na matasere na Black Sand. Ka compose tale ga kina na turaga qoka, o Selevasio Kerenacagilaba. Katoni nodratou sere qoka na italanoa ni sere kei Adiva, ena dua na home studio qoka ena koro, ena Talira, vei Joeli Dakuwaqa. Yaca ni sere Adiva, qo na italanoa ni sere kei dua na cauravou ga ena koro ena Talira. Ka dodomo sara vakayawa ki Nabuini i Kadamu, Nabuini Kadamu, Wainunu mai Bua. Toso tiko na nodrau veidomoni kei na nodrau veitaratara kei na gone totoka ni Nabuini Kadamu, Wainunu mai Bua qoka. Sa cokolili vakadua tu o turaga tau mai na Talira qoka. Ka rau sa vakadeitaka tiko rau ni rau sa na veiwatini, ka me rau sa na vakawati. Me vaka ni sa kilai tale tiko ga ena loma ni vuvale ni tagane kei na vuvale tagane, ni sa dodomo tiko na cauravou qoka ena Nabuini Kadamu, Wainunu mai Bua, ka rau sa via vakota sara tiko ga o rau na nodrau veidomoni. Qai yaco na gauna me sa kidava o tagane ni sa vaka me duatani mai na ivukivuki ni gone yalewa. Me vaka me qai dau qiri yani. So na gauna sa vosa toka mai dua na kai Peritania. Tukuni tiko mai, your call, na nomu qiri, he is in another call, she is in another call. Me vaka tiko mai ya, e? Oti, me vaka ni sa dau veiqiriti, sa off mai na talevoni, qai dau qiri na cauravou, tataqiriqiri ga, tukuni mai ni busy tiko na talevoni. Sa qai nanuma tiko na cauravou qo ka sega, sa dua na ka e vaka me sa leqa tiko vei na gone yalewa qoka. Qai mani yaco na gauna me kidava kina o cauravou qoka, o cauravou ni Talira qo, ni sa dua tale tiko na nona karua. Sa raica tiko na gone yalewa ni Nabulikadamu, Wainunumai, Bua qoka. Raica tale tiko e dua nona karua me sa na vakota tale o nona karua ya na nona idabedabe, me vaka ni a sa kilai tu ni rau na vakawati. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere kei Adi Va, na gone yalewa ni Nabulikadamu, Wainunumai, Bua, ka rau a veidomoni kei na cauravou qoka, na cauravou ni Nataleira. Ka sa dua na ka, na nona qai wawa voli na cauravou qoka. Sa sega ni qai dau off-taki mai vei koya na talevoni, sa sega ni qai ciqomi na qiri, baleta ni sa dua tale tiko na nona karua. Ia vei keda kece sara veiwekani, italanoa ni sere nei Adi Va, mai vei iratou na Matanimai Brothers. Me daru sa na rogoca sara mada ga yani ena bogi vinaka edaidai. Vei keda kece na sema tiko mai, nomu likes, nomu share ena vuku ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Ia, toka ni talanoa ni sere kei Adi Va ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai, e. E rogoca vei kemuni kece na veiwekani ni talanoa ni sere kei Adi Va mai vei iratou na Mataniwai Brothers, e talanoataki tu vei keda ena bogi vinaka nikua. Rogoca, nuitaka ni ko taleitaka, marautaka sara vakalevu nodaru veisemati ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Rogoca, dua nomu likes, dua nomu share ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka nikua. E nomuni toka dau veiqaravi Samu Turaga Tani kei na Maketelo mai na Botiboti. Ni vakavinaka. So